Ял хуҫалӑх ҫулӗн мӑнаҫлӑхӗ ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра та пахалӑхлӑ ирттернинчен нумай килет. Ку енӗпе ҫӗр ҫыннисем тӑрӑшсах тар тӑкаҫҫӗ-ха. Ҫавӑн пекех республикӑра нумай ҫул сухаламан лаптӑксене ӗҫе кӗртес енӗпе те тимлеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсене ҫитсе килнӗ май сӳтсе яврӗ. Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсенче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ ытти тӑрӑхринчен самай нумайрах пулнӑ. 5 ҫул хушшинче вара ҫак районсенче ырӑ улшӑнусем пулса иртнӗ. Хуҫалӑх ӗҫченӗсем Улатӑрта 8 000 ытла гектар, Пӑрачкавра 3 000 гектар ытла усӑ курман лаптӑка ҫаврӑнӑша кӗртме пултарнӑ. Кӑна пурнӑҫлама ял хуҫалӑх культурисене тухӑҫлӑ туса илекен пысӑк агропредприятисем ӗҫлеме пуҫлани пулӑшнӑ. Улатӑр районӗнчи KPI Агро Сеченова предприятире ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтерес, ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевсене нумай енлӗ меслетсемпе вӑй хураҫҫӗ. Хальхи йышши трактор, сӑмахран, пӗр кунтах 2-4 гектар таран ӳссе кайнӑ йывӑҫ курӑка кӑклама пултарать. Улатӑр тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче ҫитес кунсенче рапс акса пӗтереҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫе патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса туяннӑ техника ҫӑмӑллатать. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Пӑрачкав тӑрӑхне те ҫитсе килчӗ. Унта вӑл Лев Васильевӑн лаша хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Фермер ӗҫне аталантарни малашлӑхра агротуризма та аталантарма пулӑшать, палӑртрӗ министр. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова.